Ndorm oc, mienh muoz-doic. Ih ndorm ndau wuov nyei faaux mv jiex daaih mangc buatc ndau wuov hnangv deix nyaah nquaqv nor buatc saa saa wuov. Hnangv deix nyaah nquaqv nor buatc saa saa wuov orqc. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih camv maaih zoqc mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo oix juangc jienv houc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv da'faanh maaih i buo dauh yiem haaix, Ziouv Tin-Hungh yaac oix caux mbuo yiem mbuo nyei mbu'ndongx. Nor mv gunv mbuo a'hmuangx maaih houc siang-hnyangx nyei jauv nor, mbuo daaih hnangv janx waac gorngv nor, expect jienv nyei, gorngv ndau wuov zoux leiz-baaix hnoi nor ninh daaih mienh daaih gauh zoqc deix. Mv baac dongh mbuo taux naaiv daaih wuov deix mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix gapv hnyouv juix mbuo nyei leiz-baaix bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Ih ndorm caux mbuo zoux leiz-baaix yaac nziex nqaeqv mbuo buo norm leiz-baaix nyei dorngx cingx daaih haih duqv buangh mbuo oc. Se tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo maaih yietc nyeic nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Zaangc Diex aac, yie mbuo maaih ziex nyungc laanh jauv, maaih ziex nyungc torngv jauv, maaih ziex nyungc yuoqc hnyouv, baeng hnyouv, zoux bun yie mbuo taux leiz-baaix ndorm aqc duqv daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mv baac dongh yie mbuo duqv taux naaiv mv deix, yie mbuo laengz zingh Ziouv beu goux jienv yie mbuo. A'hmuangx bueix njormh, ih ndorm haih nyie daaih buoz-zaux yaac zoux gong nyei, yie mbuo yaac haih yiem biauv yiem gorqv-mienh nyei dorngx daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh. Yie mbuo ceng Ziouv taaih Ziouv oc. Leiz-baaix hnoi se benx yie mbuo horpc zuqc gapv zunv buoqc zaangc yie mbuo nyei Tin-Hungh, baaix ceng yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh niouv jienv cie yangh jauv zaangc, dorh mienh lunx mienh mingh bieqc wuic, mingh koi, mingh buangh doic yiem Portland wuov deix, jouh Tin-Hungh beu goux jauv zaangc, dorh jienv ninh mbuo mingh taux dorngx, yaac bun ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei sing-qiex yiem dongh dorh nzung nyei mienh, yiem zunh doz taan Ging-Sou nyei mienh, bun ih jaax hnoi nyei mienh lunx mienh haih duqv jorm hnyouv weic Ziouv Tin-Hungh, jorm hnyouv weic tin-guoqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo ih ndorm yiem naaiv nyei jiu-baang doic, maaih yietc nyeic nyei buoqc zaangc baaix ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo nyei leiz-baaix yie mbuo tov Ziouv yuonx jauv, yaac tengx jienv yie mbuo hatc jienv yie mbuo hnyouv maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv taux yie mbuo juangc jienv muangx Ging-Sou nyei ziangh hoc, bun Ziouv nyei waac haih duqv cuotv daaih nqaengc nyei aengx bieqc yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ceng Ziouv Tin-Hungh, ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh mbuo horpc zuqc ceng nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun siang nyei en bun mbuo oc. Orn hnoi jiex mi'aqv, ih hnoi benx siang nyei. Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo se maiv haih jomc oc. Aengx mbuo yiem I^saa^yaa Sou 55 zaang da'6 yiemc gorngv, corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo hnoi-hnoi duqv longx. Yaac mbuo nyei nzung yaac gorngv Ziouv ninh benx mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv ninh yaac maaih oix fim korv-lienh mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv souv jiez sin oc, juangc jienv taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu, ninh se benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yie, korv-lienh yie mbuo. Haiz bun taux mbuo yietc zungv oc. Dongh mbuo zanc-zanc ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux nyei se biux mengh taux mbuo dingx laaih oc. Mv baac Ziouv Yesu zanc-zanc corc maaih oix fim bun mbuo oc. Bun mbuo zueiz jiez oc, bun mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv fongc horc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo gengh a'hneiv haic, yie ndorm muonz yie mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh ziux goux bun yie mbuo, bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih gong zoux yietc zungv naaiv benx Ziouv nyei en bun yie mbuo. Ziouv bun yie mbuo sin zaangc wangc siangx, yaac bun yie mbuo haih maaih gong zoux, haih lorz duqv daaih tengx yie mbuo ndorm muonz maaih nyanc maaih hopv yiem baamh gen nyei ziangh hoc. Ziouv bun nyungc-nyungc yie mbuo maaih nzoih, yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo haih duqv yietc hnoi duqv kuh yiem yaac weic Ziouv. Nyungc-nyungc bun Ziouv bun baengh orn bun orn-lorqc yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh ih zanc yie mbuo dongh wuov zinh nyaanh yie mbuo duqv lorz duqv nyei daaih naaiv yietc zungv benx Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv bun yie mbuo. Ih zanc yie mbuo oix gapv hnyouv a'hneiv haic fongc horc nzuonx bun Ziouv, dongh wuov Ziouv nyei gong yie mbuo qiemx zuqc mv deix zinh nyaanh daaih weic zoux Ziouv nyei gong mingh taux ziex norm dongh wuov mv gaengh duqv haiz kuv fienx nyei mienh, bun ninh mbuo haih duqv zipv kuv fienx se yiem mv deix zungv zinh nyaanh yie mbuo dorh mingh longc weic Ziouv nyei gong oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo oix fongc horc, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aengx bun mbuo yietc zungv souv jiez sin juangc jienv baaux nqa'haav laai diuh nziung oc. Nzueic haic nyei Ziouv Yesu oc, Ziouv dongh maanc muotc nyei Ziouv. mbuo, bun mbuo zueiz jiex oc. Mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou dorh. Last couple weeks, he's merged into the game plan. Ih ndorm yie dorh mbuo daaih juangc jienv mangc taux yietc norm houx-dauh. Yietc norm houx-dauh dongh benx yietc norm mbuoqc horngh nyei jangx-hoc yiem baamh gen. Benx yietc nyungc mbuoqc horngh nyei qangx benx yietc nzunc hnangv. Liuz aeqv, taux ih zanc mbuo yaac mv buatc benx jiex aqv. Naaiv kang benx cuotv daaih nyei sic tengx bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh zien, haaix dauh zuqc, haaix dauh jaav. Liuz aeqv, houx-dauh gorngv gan ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac yiem Da'yietv Hungh Douh 18 zaang 20 mingh taux 29. Mbuo oix mangc taux zien caux jaav nyei zienh, zien caux jaav nyei zienh. Mbuo baamh mienh yiem baamh gen yietc zei yiem lauh ndaauv. Mbuo baamh mienh yietc zei hiaangx, yietc zei camv. Baamh mienh yietc zei hnamv cuotv camv nyungc za'eix daaih tengx mbuo maaih wuonv hnyouv, liuz aeqv, tengx mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Dongh baamh mienh mbenc cuotv daaih nyei za'eix tengx mbuo maaih wuonv hnyouv caux maaih lamh hnamv dorngx naaiv, maaih ziex nyungc benx zienh bun mbuo buoqc zaangc jienv. Div jiex dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mbuo baamh mienh gengh lunc yiem buoqc zaangc nyei jauv camv haic. Yie dorh mbuo mangc jiez gorn nyei Ging-Sou. Mbuo mangc ndau wuov jiez gorn nyei Ging-Sou se yiem Singx Nzung 115 zaang da'faam taux da'juov. Mangc deix ndau wuov jiez gorn nyei Ging-Sou waac liuz dangh mbuo daaih bieqc mangc taux mv diuh ndau wuov gouv douh. Yiem naaiv mbuo buatc Ging-Sou nyei waac gorngv, Yie mbuo nyei Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh, ziux ninh buatc horpc nyei ninh ziouc zoux. Ninh mbuo nyei miuc-fangx, ninh mbuo naaiv se benx ndau wuov mbuo baamh mienh zoux nyei sic. Ninh mbuo naaiv benx baamh mienh, pou-tong baamh mienh nyei. Ninh mbuo nyei miuc-fangx longc jiem longc nyaanh zoux daaih. Se mienh nyei buoz caux, se mienh nyei buoz zoux cuotv daaih nyei. Naaiv deix miuc-fangx maaih nzuih mv baac maiv haih gorngv waac, maaih m'zing mv baac mangc maiv buatc, maaih m'normh mv baac muangx maiv haiz, maaih mba'zorng mv baac maiv haih hnomv, maiv haih tauv qiex, maiv haih hnomv nziaaux. Da'cietv yiemc, maaih buoz mv baac maiv haih hluo, maiv haih sung buoz mingh hluo haaix nyungc. Maaih zaux mv baac maiv haih yangh jauv. Ninh mbuo nyei jangx-hoh yaac maiv haih cuotv qiex mbui. Zoux naaiv deix miuc-fangx nyei mienh ziouc hnangv naaiv deix miuc-fangx nor. Da'faanh kaux miuc-fangx nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Yiem dorngh Diex, Ziouv nduqc dauh hnangv. Meih zeix yie mbuo daaih yietc doix mienh. Yiem naaiv yietc doix mienh maiv muangx meih, bun zuiz bieqc daaih gunv jienv naaiv doix mienh. Ninh mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv zeiv-fun hiaangx buangv lungh ndiev, benx hnangv zuiz nyei bingv. Baamh mienh yiem haaix, zuiz butv yiem wuov. Zoux bun yie mbuo dorh naaiv nyungc zuiz nyei bingv daaih butv buangv naaiv norm baamh gen. Zoux bun yie mbuo maiv zieqv meih benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Yie mbuo dorh ziex nyungc daaih buoqc zaangc div meih. Yie mbuo mingh lorz ziex nyungc daaih zeix daaih div meih, zoux bun yie mbuo lorngh lorngh dorngh dorngc nyei yiem mv norm baamh gen. Ziouv Tin-Hungh, meih ganh korv-lienh yie mbuo baamh mienh zoux hngongx haic nyei sic. Meih ganh njiec daaih njoux yie mbuo, njiec daaih benx baamh mienh cuotv seix, benx baamh mienh caux yie mbuo yiem, caux yie mbuo juangc nyanc juangc hopv, bun yie mbuo zieqv duqv hiuv duqv gorngv meih se haaix dauh, meih nyei za'eix bun yie mbuo se haaix nyungc. Ziouv aac, ih jaax hnoi yiem lungh ndiev, yie mbuo baamh mienh hiaangx jangv jienv daaih, Ziouv buatc yie mbuo zoux nyei hngongx nyei sic camv jienv camv jienv faaux, buoqc zaangc nyei jauv pien pioux camv haic jangv jienv daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh longc ih ndorm nyei Ging-Sou waac bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo horpc zuqc baaix ceng buoqc zaangc haaix dauh zienh fai haaix dauh Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo yiem mv norm qangx. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei waac mengh nyei cuotv daaih tengx yie mbuo fingv yie mbuo nyei hnyouv, fingv yie mbuo nyei lingh wuonh, juix norm ziangh hoc bun meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo yie mangc gaax naaiv maaih janx dongh wuov mienh fai doqc janx waac gauh mbiaangc deix wuov, jiex daaih nor mbenc benx Ging-Sou nor benx mienh nyei caux benx janx nyei, mv baac yiem yie mangc njiec nor hnangv jaax janx nyei mv qiemx zuqc doqc. Hnangv nor nor mbuo ndo wuov nqenx cuotv janx nyei. Maaih dauh baav nor ndo wuov nyei mbienc janx nyei gauh camv. Wuov, duqv mbenc jienv naaiv mbuo juangc jienv doqc mangc dangh mv norm dorngx maah. Janx nyei waac gorngv gauh nangv diqv dien, mv baac ninh mbuo nyei waac maaih eix leiz ndo wuov nyei camv nyei. Yiem naaiv mbuo buatc Ging-Sou gorngv, Our God is in heaven. He does whatever pleases him. But their idols, this refers to human beings, human beings living on earth. But their idols are silvers and gold, made by human hands. They have mouths, but cannot speak, eyes, but cannot see. They have ears, but cannot hear, noses, but cannot smell. They have hands, but cannot feel, feet, but cannot walk, nor can they utter a sound with their throats. Those who make them will be like them, and so will all who trust in them. So this is coming from Psalm 115, verse 3 to 8. Mbuo juangc jienv mangc deix taux baamh mienh zoux nyei sic. Baamh mienh ih jaax hnoi ndongc haaix lunc. Mbuo baamh mienh lunc daaih, hnyouv waaic daaih, maaih ndo wuov ziex nyungc sic benx cuotv. Ih jaax hnoi baamh mienh camv, sic benx cuotv camv, mborqv jaax nyei jauv camv, ndo wuov nyei maaih domh jaax benx cuotv camv. Ih jaax hnoi mbuo baamh mienh yiem camv, hnoi-hnoi muonz-muonz maaih nziaamv, baamh mienh nyei nziaamv oix zuqc liouc yiem ninh mbuo nyei sin njiec taux ga'ndiev ndau. Haaix zanc baamh mienh nyei nziaamv zuqc ndortv maengc liouc taux ga'ndiev ndau, ndau zungv gox taux Tin-Hungh. Liuz aeqv, baamh mienh mv daan ndo wuov zoux cuotv ziex nyungc waaic sic ih jaax hnoi. Baamh mienh yaac zoux cuotv ziex nyungc buoqc zaangc nyei jauv, mbenc cuotv ziex nyungc, zeix cuotv ziex nyungc buoqc zaangc nyei jauv daaih bun mbuo ceix maaih lamh hnamv. Buoqc zaangc nyei jauv se dongh zeix buoqc zaangc nyei jauv gan buoqc zaangc nyei mienh aah, gauh camv se weic haaix diuc? Gauh camv se weic ninh mbuo hiuv duqv gorngv, yie ganh naaiv benx baamh mienh liuz aeqv, maaih ziex nyungc yie maiv haih tengx yie ganh. Yie maiv haih tengx yie ganh. Yie maiv haih ceix fuqv bun yie ganh. Yie maiv haih beu goux beu torngv yie ganh nyei maengc. Liuz aeqv, yie qiemx zuqc ganh nyungc zienh. Mbuo mienh aeqv, mingh ndo wuov nyei bangc ong-taaix, bangc ong-taaix ceix en ceix fuqv, bangc ong-taaix beu goux beu torngv mbuo. Aeqv, ndo wuov janx nor, ninh mbuo mingh zeix cuotv ziex nyungc nyei daaih ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo. Haaix norm dorngx, haaix guanh mienh yaac oix ninh mbuo nyei zienh ceix fuqv bun ninh mbuo, beu goux beu torngv ninh mbuo. Hnangv naaic buoqc zaangc nyei jauv, ninh nyei gorn-baengx, ninh nyei gorn-ndoqv se dongh naaic aqv. Baamh mienh hiuv duqv mbuo ganh mau, mbuo maiv haih tengx mbuo ganh. Liuz mbuo oix zuqc mingh lorz nyungc baav dongh wuov gauh henv mbuo, nyungc baav dongh wuov haih gauh maaih qaqv, gauh maaih lingc mbuo wuov, mbuo mingh lorz naaiv nyungc daaih zaangc, mingh lorz naaiv nyungc daaih ndo wuov nyei fu-sux. Liuz mbuo hnangv mbuo mangc fangx mbuo buatc, buoqc zaangc nyei jauv ih jaax hnoi gengh maaih camv nyungc haic. Ndo wuov nyei maaih deix dorh saeng-kuv daaih, mbuo zorqv ndo wuov jiem zorqv nyaanh daaih nanv benx saeng-kuv daaih, daaih zaangc. Ninh mbuo gengh bouh duqv faaux hlang, an duqv nqaengc, zoux duqv nzueic, njiec duqv buonv, zorqv ndo wuov ga'naaiv jaaix, jaaix haic nyei ga'naaiv mingh an jienv, yaac mingh cingv zaangc mienh liouc haic nyei zaangc mienh daaih zoux cuotv mv deix ndo wuov saeng-kuv nyei fangx daaih bun baamh mienh zaangc. Maiv daan ndo wuov nyei buoqc zaangc ndo wuov zienh hnangv. Ih jaax hnoi mbuo yaac maaih buoqc zaangc mienh, maaih mienh buoqc zaangc baamh mienh, maaih mienh buoqc zaangc fin-mienh, maaih mienh dorh ndo wuov nyei dauh baav mienh nyei fangx, dongh wuov hungh fai guai fai maaih mengh dauh mengh hoc longx haic nyei, ninh mbuo funx gorngv benx kuv mienh wuov dorh daaih buoqc zaangc. Mbuo jangx duqv wuov zanc ninh mbuo yietv ginv duqv Obama nyei ziangh hoc, maaih janx camv gau buoqc zaangc Obama. Lengc jeiv nyei dongh wuov ninh mbuo wuov fingx nyunc ninh, zipv ninh, funx benx ndo wuov nyei lengc jeiv haic nyei yietc dauh maaih domh banh zeic nyei mienh dorh Obama nyei fangx daaih an jienv biauv buoqc zaangc. Liuz aeqv, ih jaax hnoi mbuo mv daan buoqc zaangc zienh, mv daan buoqc zaangc mienh, mbuo yaac buoqc zaangc zinh nyaanh. Maaih mienh hnamv zinh hnamv nyaanh, lorz zinh lorz nyaanh gauh camv jiex ganh nyungc aqv, dorh ganh nyei maengc mingh dorngx jienv. Ndo wuov nyei weic oix duqv nyei jauv dorh mbuo nyei maengc, siangx siev mbuo nyei maengc mingh dorngx. Tov zuiz dongh wuov maaih dorngx taatv, maaih dorngx mbiaatc, maaih dorngx maaih naanx nyei mienh nor, yie gorngv nyei waac ndongc haaix dapc zuqc dauh baav. Mv baac se gorngv mbuo maiv dorngx taatv nor, yie sienx gorngv nzauv fanh ziu maiv dapc zuqc mbuo. Mv baac ih jaax hnoi laaix mienh mingh zunc nyaanh maeng, laaix mienh ndo wuov nyei hnamv nyaanh maeng, zinh nyaanh nyei jauv camv gau, ziang naaic zornc jienv zinh nyaanh, nanv jienv wuov deix ga'naaiv maeng dangx qiex. Zornc duqv camv gau liemh maiv duqv longc. Maaih deix zornc gau nanv jienv buoz, ziang naaic mv duqv dorh nzuonx taux biauv longc, dangx qiex mi'aqv. Maaih deix zornc daaih an jienv biauv ndui-ndui nyei, mingh ga'hlen nzuonx mv gaengh taux biauv, douz zieqc biauv. Mbuo nyei nyaanh, ziex faang nyei nyaanh, mangc jienv zieqc qui benx ndo wuov nyei douz-sioux faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv. Maaih deix za'gengh dorh mbuo nyei maengc mingh dorngx mv deix zinh nyaanh. Hnangv naaic mbuo gengh maaih camv nyungc haic mbuo zoux daaih dongh wuov maiv tengx mbuo, hoic zuqc mbuo, aengx la'nyauv mbuo nyei hmuangv doic maaih camv haic. Mbuo mangc naaiv, mv norm fangx naaiv se gorngv meih mbuo mingh yiem Laauh deic nor, mbuo mingh taux Wiangv Janx nor, mbuo buatc norm fangx. Yietc dauh hlo haic, ninh mbuo gengh njiec buonv camv gau, zoux mv dauh ndo wuov nyei miuc. Zoux daaih hnangv jangx Ging-Sou, mbuo doqc Ging-Sou nor, hnangv jangx mbuo doqc Ging-Sou nor, bueix njormh mi'aqv. Meih qiemx zuqc heuc meih mingh, heuc meih mingh nqamv ninh, ninh nungx m'zing daaih tengx dangh meih fai? Maiv haih tengx. Meih qiex jiez meih mingh hemx ninh, ninh nyei m'normh haih haiz meih nyei waac nyei fai? Maiv haiz. Njongc nyie daaih tengx yie, yie gengh qiemx zuqc meih ih zanc aqv. Ninh daaih njormh jienv ninh nyei, ninh daaih mv gunv mv guen mv goux meih. Weic zuqc hnangv jangx mbuo doqc Ging-Sou gorngv nor, Indie Deic-Bung yaac buoqc zaangc miuc. Taiv deic yiem Bangkok, ninh mbuo yaac maaih mv deix miuc. Hlo gau yiem go nyei mbuo yaac buatc. Mienh muoz-doic, mv deix fangx naaiv se gorngv yie mingh Taiv deic, yie mingh ganh norm deic-bung nor, yie maiv haih ziux daaih gorngv, weic zuqc se gorngv yie ziux yiem mbuo gorngv nor, yie gorngv doqc ninh mbuo nyei buoqc zaangc nyei jauv, ninh mbuo haih zorqv zuiz yie nyei. Mv baac yie naaiv America deic-bung, ninh mbuo maiv haih daaih naaiv daaih zorqv zuiz yie. Mv baac se gorngv mbuo naaiv mienh mbuo oix gox yie gunv gox duqv nyei. Mv deix zienh naaiv baamh mienh zoux daaih. Baamh mienh nyei buoz zoux daaih, baamh mienh nyei nqorngv-famv benx daaih, baamh mienh nyei za'eix, baamh mienh nyei zinh nyaanh benx daaih. Jangx mbuo doqc Ging-Sou gorngv, maaih m'normh yaac maiv haiz, maaih m'zing yaac maiv haih buatc, maaih mba'zorng yaac maiv haih tauv qiex. Maaih buoz-zaux yaac maiv haih sung mingh tengx mienh. Mienh zoux daaih bun mbuo bueix jienv wuov, daaih bueix jienv wuov hnangv. Mienh mv liouc mbuo daaih mv haih jiez sin haih zoux haaix nyungc. Hnangv naaic, oix bun mbuo hiuv gorngv baamh mienh qiemx zuqc camv nyungc nyei. Yietc nyungc se mbuo qiemx zuqc maaih lamh hnamv dorngx. Hope, hope. Yietc zungv ziangh yiem naaiv seix zaangc nyei mienh, da'faanh benx domh mienh, benx nzang nyei mienh, dauh dauh oix maaih lamh hnamv dorngx, oix maaih hope. Haaix dauh yaac oix maaih hope. Cuotv liuz naaic, mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc maaih njoux Ziouv. Dauh dauh mienh oix maaih njoux Ziouv, weic dongh mbuo ganh maiv haih njoux mbuo ganh aqv. Mbuo qiemx zuqc ganh dauh daaih njoux mbuo. Mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, supreme being. All human being needs to have hope, and we are looking for a savior, a supreme being, someone who is above us and able to protect us. So we need hope and we need protections. Hnangv naaic mbuo hnangv nor zoux, mbuo mingh zaangc, mbuo mingh lorz ziex nyungc daaih zoux bun mbuo duqv maaih lamh hnamv. Yie naaiv gorngv liuz dien hnoi mbuo mingh nyei dorngx mbuo mangc. Mbuo se gorngv mbuo mingh janx nyei ndau wuov poux, hnangv mbuo Esie Mienh nyei poux, haaix norm ndau wuov hnaangx poux fai ninh mbuo nyei maaic ga'naaiv nyei poux, mbuo bieqc gaengh mingh, ninh mbuo maaih miuc an jienv wuov, zorqv ndau wuov nyei hung daaih buov jienv, zorqv deix biouv, zorqv deix wuom, zorqv haaix nyungc daaih an jienv wuov. An lauh lauh deix nyaux siou guangc, an lauh deix nyaux siou guangc aqv. An jienv wuov, m'deix biouv naaic daaih mv buatc haaix dauh maeqv nyanc. M'deix wuom an jienv wuov daaih mv buatc haaix dauh hopv. Mba'hnoi caux jienv mbuo mingh fungx sei yiem wuov jiex zouv-gemh. Mingh taux wuov jiex zouv-gemh mingh buatc ndau wuov nyei yangh jauv mingh buatc ndau wuov mbu'ziex gorngc la'mbie yaac koi nqoi, mbu'ziex gorngc ndau wuov nyei diuv yaac koi nqoi nzengc. Yie naaic gaax yie wuov nyei mienh, zoux nyungc deix diuv deix la'mbie naaic zorqv koi nqoi nzengc. Koi nqoi nzengc, cuotv qiex nzengc, ga'naaiv la'fapv bieqc nzengc naaic, dongh wuov dauh mienh corc oix hopv nyei. Aengx duih mbiungc nyei naaic hopv gau naaic oix hopv nyei. Zoux haaix nyungc oix zuqc tengx ninh koi nqoi bun ninh, ninh ganh haih koi fai? Se gorngv ninh maiv haih koi nor, ninh yaac maiv haih hopv aqv. Se gorngv mbuo an jienv wuov ninh maiv haih koi nor, ninh yaac maiv haih hopv aqv. Liuz wuov mbuo mingh zoux mv deix yietc zungv naaiv bun haaix dauh longx hnyouv? Dongh wuov zoux wuov dauh buangv hnyouv hnangv. Zien-zien wuov dauh mienh maiv duqv zipv yietc nyungc. Mingh an jienv wuov mingh uix homeless janx. Mv baac mbuo zoux, mv baac mbuo zoux, zoux zoux zungv maiv dingh. Aengx zoux jaa jienv camv jienv camv jienv faaux. Ih jaax hnoi homeless nyei janx ninh mbuo gengh hiuv duqv taux haaix norm hnoi haaix norm zanc mienh dorh ga'naaiv jorm mingh an wuov ndiev zouv-gemh bun ninh mbuo nyei hmuangv doic nyanc. Zuov ninh mbuo bungx m'zing mangc jienv mienh, mienh an jienv liuz mienh leih go liuz ninh mbuo mingh zorqv nyanc, zorqv naqv zorqv mbiec mi'aqv. Liemh wuov dauh mienh zungv mv duqv nyanc mv duqv hopv aqv. Mv baac mbuo zoux, why? Zoux nyungc mbuo zoux m'deix naaic, mbuo pou-tong mbuo zorqv ndau wuov common sense daaih hnamv, pou-tong bieqc hnyouv nyei jauv daaih hnamv, mbuo zungv haiz, this doesn't make sense. Naaiv ninh mv zeiz aqv, mv horpc aqv. Mv baac zoux nyungc aengx zoux jienv mingh. Weic zuqc mbuo zoux, wuov deix mienh zoux, ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem wuov. Ninh mbuo funx gorngv yie zoux gong-daqv, yie fiou gong-daqv, yie zoux longx nyei jauv. Baamh mienh zoux ei ninh mbuo bieqc hnyouv. Liuz aeqv, mbuo ei naaic zoux jienv mingh. Yie hiuv nyei lorqc, yie gorngv mv deix waac naaiv mv popular lorqc, mienh maaih camv haic mv oix haiz yie lorqc. Mbuo zoux nyei jauv weic zoux bun mbuo maaih deix fiu ga'qiex, maaih deix zoux bun mbuo haiz sung hnyouv hnangv. Mv baac se gorngv tengx mv duqv mbuo nor, mbuo corc oix zuqc aengx zoux jienv mingh nyei fai? Tin-Hungh biux mengh ninh se haaix dauh bun mbuo baamh mienh. Baamh mienh maiv zieqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Tin-Hungh zeix bun mbuo ndongc naaiv nyei longx. Tin-Hungh mbenc bun mbuo ndongc naaiv nyei longx. Aeqv, mbuo maiv laengz zingh Tin-Hungh maaih ziex nzunc mbuo mingh laengz zingh mienh, mingh laengz zingh ndau wuov hungh jaa. Laengz zingh hungh jaa mv baac horpc nyei, mv baac gauh camv oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hnamv mangc gaax, yie caux dauh baav mienh gox mienh hnamv mangc gaax, yie gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo daaih, mbuo daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung, ninh mbuo ganh dauh zoux gong nyei siou nzou-zinh, tax dollars, mingh siou jienv, siou jienv, siou jienv, siou jienv yiem wuov. Aeqv, mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo maiv duqv zoux gong, mbuo mv duqv cuotv deix nzou-zinh, mbuo mv duqv cuotv yietc nyungc, mv baac duqv mienh gox nyaanh nyanc. Mv baac duqv wuov nyei mbuo buonv-sin waaic fangx, mbuo mv haih zoux gong, zoux mv duqv gong, mbuo duqv waaic fangx disability nyei nyaanh nyanc. Mbuo aengx duqv hungh jaa nyei nyaanh nyanc. Oix laengz zingh hungh jaa mv baac duqv nyei, mv baac gauh longx jiex laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei domh en zingh bun mbuo. Hnangv nor mbuo zuqc da'nqaang mingh zieqv duqv gorngv zien en zingh naaic yiem haaix daaih. Tin-Hungh buatc mbuo baamh mienh zoux nyei sic, buatc mbuo hnyouv ngaengc, zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv haic. Zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv haic. Hnangv mbuo nyei domh mienh njiec buonv camv gauh bun mbuo, dorh mbuo hlo, ndau wuov nyei tengx mbuo fioux mbuo nyei buonv-sin nzengc nyei jauv, setv mueiz daaih aqv, mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh aqv, mbuo mingh laengz zingh ganh dauh, mingh laengz zingh ganh nyungc wuov nyungc. Hnangv nor Tin-Hungh hnyouv mun ndongc naaic camv bun ninh zeix daaih nyei mienh maanh. Tin-Hungh oix biux mengh ninh ganh benx haaix dauh bun mbuo nyei ong-taaix, bun mbuo nyei ong-taaix ngaeqv mangc. Liuz aeqv, mbuo oix dorh Tin-Hungh nyei gouv, dorh mv deix jauv-louc daaih njaaux mbuo, fingv mbuo taux Tin-Hungh ninh maaih hnaangx dauh ndongc haaix camv, Tin-Hungh ndongc haaix cing-nzengc, aeqv, Tin-Hungh oix naaiv lungh ndiev mienh hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei maengc. Yie dorh mbuo mingh mangc mv diuh gouv benx cuotv yiem Da'yietv Hungh Douh 18 zaang, da'yietv mingh taux 40. Aeqv, yie mv duqv dorh mbuo mangc muonc oc, weic zuqc naaiv ndaauv nyei. Dien hnoi meih mbuo ganh lorz qangx doqc mangc muonc. Aeqv, yie dorh mbuo daaih ndau wuov nyei biu jiex yietc kang yietc kang nyei mangc dongh wuov ninh nyei big event, ninh nyei main point, yietc kang yietc kang dongh hlo nyei sic, dongh wuov benx cuotv daaih liuz bun mbuo bieqc hnyouv diuh gouv wuov. Yie dorh mbuo mangc naaic hnangv, nqenx jienv ndau wuov nyei yietc yiemc yietc yiemc nyei maaih deix borqv jienv mingh, maaih deix nqenx jienv mingh. Yiem naaiv mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh guangc Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh se dongh haaix deix mienh? I^saa^laa^en Mienh naaic benx Yaakopv nyei dorn, ninh maaih 12 dauh dorn, ninh nyei fun-faqv hiaangx buangv lungh ndiev wuov. Se gorngv mbuo gorngv I^saa^laa^en Mienh nor, oix zuqc bieqc hnyouv gorngv naaiv benx Yaakopv nyei zeiv-fun, Yaakopv nyei fun-faqv. Aeqv, ninh mbuo guangc Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh. Ninh mbuo ndau wuov, mv daan ninh mbuo guangc Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo nyei hungh diex Aa^hapc, ninh mbuo nyei hungh diex Aa^hapc yaac dorh jienv baeqc fingx mienh mingh buoqc zaangc Mbaa^an Zienh. Mbaa^an Zienh se benx norm deic-bung nyei zienh, dongh norm deic-bung ninh mbuo zeix daaih hnangv jangx mbuo buatc ndau wuov nyei yiem Taiv deic ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei zienh, yiem ziex norm deic-bung maaih ninh mbuo nyei zienh wuov. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem naaic Mbaa^an deic-bung ninh mbuo yaac zaangc Mbaa^an Zienh. Ninh mbuo yaac mv daan ndau wuov nyei dorh, Aa^hapc hungh diex mv daan dorh jienv baeqc fingx mienh dorngc Tin-Hungh hnangv, yaac lorz Tin-Hungh nyei douc waac mienh daix. Mingh lorz Tin-Hungh nyei douc waac mienh daix. Weic daix Tin-Hungh nyei douc waac mienh zoux haaix nyungc? Tin-Hungh nyei douc waac mienh naaic maiv zoux yietc nyungc cuotv liuz douc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh paaiv ninh mbuo mingh douc haaix nyungc waac, ninh mbuo gengh kungx ei jienv wuov gorngv mbuo naaic hnangv. Ninh mbuo mv haih gorngv gauh camv, mv haih gorngv gauh zoqc. Aeqv, zoux haaix nyungc mingh daix ndau wuov nyei douc waac mienh? Douc waac mienh mv baamz zuiz mv dorngc haaix nyungc niaa. Mv baac ninh mbuo mbuoqc mv duqv Tin-Hungh bun douc waac mienh mingh donv ninh mbuo, mingh laanh ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Ninh mbuo mv buangv hnyouv daaih, ninh mbuo daix, jiez gorn zimh lorz Tin-Hungh nyei douc waac mienh daix. Tin-Hungh ziouc paaiv E^li^yaa. Tin-Hungh ziouc paaiv E^li^yaa mingh fingv naaiv deix mienh, mingh fingv ninh ganh nyei mienh, dongh ninh njoux daaih nyei mienh, dongh ninh korv-lienh nyei mienh, dongh ninh beu goux beu torngv nyei mienh wuov, daaux nzuonx setv mueiz daaih mangc piex Tin-Hungh, bungx ndortv Tin-Hungh, mingh lorz ganh nyungc zienh daaih zaangc div jiex Tin-Hungh. E^li^yaa mingh mbuox I^saa^laa^en nyei bieiv caux yietc zungv 850 dauh, dongh wuov ninh mbuo nyei sai mienh, ninh mbuo nyei sai mienh, dongh wuov jaav sai mienh wuov deix. Mbuox mv deix 850 dauh jaav sai mienh. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, ndau wuov nyei 400 lengh. Mv baac mbuo aengx mangc ndo wuov aengx gorngv jienv mingh nor, ninh aengx zorpc jienv wuov deix ndo wuov nyei 450, aengx caux jienv wuov deix 400 nor gapv jienv ninh benx 850. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, dangh mbuo gorngv, Hnangv Ging-Sou gorngv 450 hnangv, zoux hnyungv meih gorngv 850? Mv baac mbuo aengx doqc jienv mingh nor, ninh aengx maaih da'nyeic guanh. Dongh wuov maiv gaengh duqv gueic njiec baaix ndo wuov Tin-Hungh wuov deix wuov aengx maaih 400 laanh. Hnangv naaiv gapv jienv cingx daaih maaih 850. Hnangv naaic, ndo wuov nyei E^li^yaa duqv caux Tin-Hungh gorngv waac. Tin-Hungh buatc ninh nyei baeqc fingx zoux waaic haic nyei, hngongx haic nyei sic. Liuz aeqv, mbuox E^li^yaa, Yie oix fingv yie nyei baeqc fingx, oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh zien Tin-Hungh. Liuz aeqv, E^li^yaa mingh mbuox mv deix 800 lengh nyei jaav sai mienh mingh buangh ninh yiem Kaa^men Mbong. Ih hnoi mbuo oix buatc Tin-Hungh biux mengh ninh nyei mbuoqc horngh nyei sic. Kaa^men Mbong hnangv nor, dongh naaiv ih zanc naaiv daaih za'gengh zien Kaa^men Mbong. Yie ganh mv gaengh duqv taux, mv baac duqv mingh zaah mangc. Kaa^men Mbong se benx yietc norm ndo wuov nyei dorngx dongh Tin-Hungh longc zoux mbuoqc horngh nyei sic. Dinh hnoi maaih qangx mbuo haih mingh taux ndo wuov mingh nziaauc, mbuo haih mingh buatc, haih mingh mangc naaiv Kaa^men Mbong. Mv baac ih jaax hnoi nor ninh ganh nyungc diqv dien, ninh nyei dorngx dauh ganh nyungc diqv dien. Yiem naaiv Kaa^men Mbong gu'nyuoz, mbuo buatc ninh nyei dorngx dauh nqaengc nyei, leih mv duqv 1500 zaux hlang, 1500 zaux, 1500 feet. Liuz aqv, Ging-Sou dorh Kaa^men Mbong daaih beiv taux nzueic caux maaih ndo wuov nyei saeng-yungz nyei jauv. Eix leiz se Kaa^men Mbong naaiv nzueic haic, liuz aqv, bun maaih ndo wuov nyei saeng-yungz se bun mienh haih maaih fu'jueiv hiaangx, bun mienh haih maaih fu'jueiv camv. Gorngv mbuo mangc yiem I^saa^yaa 35 zaang da'nyeic yiemc mbuo buatc, mbuo buatc taux ndo wuov nyei weic haaix diuc Ging-Sou dorh Kaa^men Mbong daaih gorngv. Liuz aqv, mbuo yaac buatc Saa^lo^morn yaac dorh nzueic haic nyei jauv daaih beiv taux ndo wuov Kaa^men Mbong. Gorngv mbuo mingh doqc ndo wuov nyei Saa^lo^morn Nzung ndo wuov da'cietv zaang da'hmz yiemc, mbuo buatc ndo wuov Saa^lo^morn dorh m'sieqv dorn nzueic nyei jauv daaih ndo wuov nyei beiv taux Kaa^men Mbong. Hnangv naaic Kaa^men Mbong se benx yietc norm maaih mengh dauh mengh hoc nyei mbong yiem Ging-Sou. Kaa^men Mbong zuqc mietc. Kaa^men Mbong zuqc waaic weic ninh mbuo zoux nyei zuiz. Ne^haa^mi da'yietv zaang da'feix yiemc bun mbuo buatc taux naaic. Mv baac mbuo maiv maaih ziangh hoc mingh doqc mangc muonc deix jauv. Yie dorh mbuo daaih hlaau, daaih hlaau taux mv deix jauv-louc bun mbuo. Yiem naaiv, E^li^yaa hnyouv mun haic weic zuqc Yaakopv nyei zeiv-fun, wuov deix 12 dauh fu'jueiv, nqa'haav ninh nyei zeiv-fun hiaangx buangv lungh ndiev benx I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo nyei domh mienh diex maac, ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv hnamv Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, gan Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo camv gau. Aeqv, taux ninh mbuo nyei seix zeiv aqv, ninh mbuo guangc Tin-Hungh mi'aqv. Liuz yiem naaiv mbuo buatc Tin-Hungh heuc E^li^yaa mingh mbuox Aa^hapc Hungh Diex caux jienv wuov deix yietc zungv jaav sai mienh. Ih hnoi mbuo faaux naaiv Kaa^men Mbong daaih, yiem naaiv Kaa^men Mbong gu'nguaaic ndouh saaix mangc gaax. Ndouh saaix mangc gaax yiem lungh ndiev haaix dauh gengh benx ziangh jienv nyei Tin-Hungh, haaix dauh benx nangh nyei Tin-Hungh, haaix dauh benx haiz mbuo gorngv, haiz mbuo tov nyei waac nyei Tin-Hungh, haaix dauh dongh wuov mv zeiz bueix m'njormh nyei Tin-Hungh, maaih m'zing yaac maiv haih mangc, maaih m'normh yaac maiv haih haiz, maaih buoz zaux yaac maiv haih jiez sin zoux gong haaix nyungc wuov. Mbuo daaih biux mengh mangc gaax haaix dauh benx zien Tin-Hungh, bun mbuo lungh ndiev mienh horpc zuqc ei, horpc zuqc sienx, horpc zuqc buoqc zaangc. Yiem naaiv 21 yiemc, Ging-Sou gorngv, E^li^yaa mingh nitv fatv zuangx mienh, dorng jienv ninh mbuo gorngv, Meih mbuo nyei hnyouv oix mbungh mbienv naaiv deix i diuc jauv taux haaix zanc? Se gorngv Ziouv se Tin-Hungh, gan ninh maah! Mv baac se gorngv Mbaa^an se Tin-Hungh, gunv gan ninh aqv. Naaiv benx ninh jiez gorn waac, heuc mienh camv baeqc fingx daaih gapv jienv yiem ndo wuov mbong-ningv ndui-ndui nyei, yiem Mbaa^an Mbong gu'nguaaic, se dongh wuov ninh mbuo dorh buov ziec nyei ga'naaiv mingh an jienv wuov. Maaih sai mienh yiem wuov buangv nzengc. Yiem ga'ndiev mbong-juoqv naaic maaih baeqc fingx mienh camv gau, mv duqv ndongc haaix camv mbuo mv hiuv. Ging-Sou mv duqv gorngv muonc. Yiem naaiv 23 yiemc, Tov dorh i dauh ngongh gouv daaih bun yie mbuo, bun Mbaa^an nyei douc waac mienh ginv dauh yaac hngaqv benx yietc nqanx yietc nqanx an jienv zaangh gu'nguaaic, mv baac maiv dungx diemv douz. Yie yaac liuc leiz yietc dauh an jienv zaangh gu'nguaaic mv baac maiv diemv douz. Meih mbuo heuc meih mbuo nyei zienh nyei mbuox, yie yaac heuc Ziouv nyei mbuox. Haaix dauh longc douz dau, wuov dauh se Tin-Hungh aqv. Yiem naaiv E^li^yaa ndouv wuov deix yietc zungv baeqc fingx mienh, dongh mingh buoqc zaangc Mbaa^an zienh wuov deix caux yietc zungv deix 800 lengh nyei sai mienh. Ninh gorngv, mbuo dorh i dauh domh ngongh gouv daaih. I dauh ngongh gouv zungv nzueic fih hnangv, longx fih hnangv, ndo wuov nyei maaih jaax-zinh fih hnangv. Dorh daaih liuz aeqv, dongh meih mbuo zaangc Mbaa^an zienh wuov deix sai mienh, gunv zorqv dauh daaih daix. Daix daaih liuz zorqv ninh orv hngaqv daaih yietc ndunh yietc ndunh, yietc nqanx yietc nqanx nyei an jienv. An jienv zaangh gu'nguaaic, zaangh ninh mbuo yaac mbenc ziangx. Zorqv an jienv zaangh gu'nguaaic liuz, yie, E^li^yaa, yaac fih hnangv nyei, dongh meih mbuo ginv liuz wuov dauh wuov, zengc njiec wuov dauh wuov, yie zorqv daaih daix. Daix daaih yie oix hngaqv ninh nyei orv ziangh ndunh ziangh ndunh ziangh ndunh nyei daaih an jienv gu'nguaaic ziec-dorngh. An jienv zaangh gu'nguaaic liuz aeqv, mbuo mv gaengh diemv douz oc. Zorqv orv an jienv wuov ndaangc hnangv, maiv gaengh diemv. Taux ziangh hoc maanc daaih diemv, taux ziangh hoc maanc daaih zoux. Ninh mbuox nyei yietc nyeic hnangv naaic. Jiex mingh 26 yiemc, ninh mbuo ziouc zorqv yietc dauh dongh dorh daaih bun ninh mbuo nyei ngongh gouv liuc leiz ziangx nzengc. Yiem lungh ndorm ninh mbuo heuc Mbaa^an nyei mbuox taux lungh aanx. Ninh mbuo heuc, O Mbaa^an aah! Dau yie mbuo maah! Mv baac maiv maaih haaix nyungc qiex. Maiv maaih haaix dauh dau. Ninh mbuo yaac huing jienv ninh mbuo nyei ziec-dorngh cangx heix. Yiem naaiv mbuo buatc norm fangx gu'nguaaic wuov, dongh buoqc zaangc Mbaa^an zienh wuov deix, zorqv wuov dauh ngongh gouv daix daaih, hngaqv gaatv orv benx ziangh nqanx ziangh nqanx nyei an jienv wuov ziec-dorngh aqv. An jienv wuov ziec-dorngh lungh ndorm nziouv nyei, ninh mbuo liuc leiz ziangx mi'aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo ziouc longc qaqv heuc, longc qaqv cangx heix aqv, heuc ninh mbuo nyei ziouv aqv, Mbaa^an zienh aah! Njongh deix zipv yie mbuo buov ziec nyei ga'naaiv bun meih aqv. Longc qaqv tov ndongc haaix, maiv haiz yietc nyungc qiex, sekv nzieqc nyei, sekv sekv nzieqc nzieqc nyei, maiv haiz maaih haaix nyungc benx cuotv. 27 yiemc, mbuo buatc ninh mbuo hnangv nor zoux yiem lungh ndorm, zoux taux heuc heuc, njoh njoh, njaai njaai, ndo wuov nyei heuc, ziangx lungh aanx aqv. 12 norm ziangh hoc aqv, ziangx lungh aanx nor mbuo hiuv duqv 12 norm ziangh hoc. E^li^yaa jiez gorn huotv ninh mbuo. Ninh gorngv, Aengx heuc gauh hlo deix maah! Ninh benx yietc dauh zienh nziex ninh hnyouv hnamv jienv ganh diuc jauv, ganh diuc jauv fai la'nyauv haaix nyungc, fai cuotv jauv mingh haaix ndau, nziex ninh bueix njormh, zuqc heuc ninh nyie daaih. Ninh gengh gengh ndo wuov gorngv nyei waac horpc haic. Ninh mbuox wuov deix, Heuc mbui deix maah! Meih mbuo gengh heuc ba'laqc mv mbui haic. Ndo wuov nyei ninh mingh saau ndiev da'laatc, mingh Costco mi'aqv, janx camv haic, mienh camv haic fai ninh mingh haaix norm zorng mingh lorz mingh buonv orv fai ninh ndo wuov nyei leih go haic mv gaengh nzuonx fai, fai ninh maaih dorngx la'nyauv hnyouv, maaih dorngx guaax hnyouv nzauh, camv nyungc daaih ninh mv maaih haiz mbuox, gunv heuc mbui deix, aengx heuc hlo deix, heuc maac deix, heuc mbui deix. Aav dangh baav ninh kouv haic, ninh bueix njormh mingh beiv, mbuo heuc mbui deix bun ninh nyie daaih maah. 28 yiemc, mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo ziouc heuc gauh mbui deix. Ninh mbuo yaac ei jienv ninh mbuo nyei leiz longc, mangc oc, longc nzuqc caux caangh nangv guetv ninh mbuo nyei sin njaamv siqv nzengc. Heuc gau ninh mbuo nyei zienh maiv haiz. Nauc gau jaang sormv nzengc, ninh mbuo nyei zienh mv dau. Mv nzunc hnangv nor zoux. zorqv nzuqc zorqv cang daaih guetv ganh nyei sin nziaamv siqv nzengc, guetv biorngh, guetv hmien, guetv sin nziaamv siqv nzengc, nziaamv liouh taux ga'ndiev ndau mingh. Hnamv daaih hnangv nor nor, ninh mbuo nyei zienh haiz aqv. Ninh mbuo nyei zienh dau ninh mbuo. 29 yiemc. Njiec aanx ninh mbuo njoh njoh njaai njaai nyei heuc jienv mingh taux lungh maanz-hmuangx. Ziec nyei, taux ziec nyei ziangh hoc aqv, mv baac maiv maaih haaix nyungc qiex mbui, maiv maaih haaix dauh dau, yaac maiv maaih haaix dauh muangx. Maiv gunv ninh mbuo biu tin biu deic nyei zorqv nzuqc daaih guetv ganh nauc tin nauc deic nyei zoux, maiv maaih yietc gouv qiex. Wuov deix orv an jienv wuov daaih longx-longx deix deic, mv buatc yietc nyungc hnyouv. Ninh mbuo heuc ndongc haaix, cangx heix ndongc haaix, gorngv ndongc haaix, daaih hnangv loz wuov, maiv maaih yietc nyungc. Mbuo mangc yiem lungh ndorm, ninh mbuo hnangv nor zoux taux lungh aanx. Yiem lungh aanx zoux taux lungh maanz-hmuangx aqv. Naaiv bun cing gorngv lauh haic aqv. Ndongc haaix zoqc yaac juqv norm ziangh hoc. Ndongc haaix zoqc yaac juqv norm ziangh hoc. Mbuo mangc 31. E^li^yaa zorqv 12 norm la'bieiv ziux Yaakopv nyei dorn bun njiec nyei fingx, se dongh Ziouv gorngv mbuox naaiv dauh Yaakopv, Meih nyei mbuox oix zuqc heuc I^saa^laa^en. E^li^yaa longc naaiv deix la'bieiv weic Ziouv nyei mengh ceix norm ziec-dorngh. Ninh aengx wetv zuonx huing gormx ziec-dorngh, gaux an 15 gorngc wuom fai 15 ndongh wuom. Mbuo mangc, E^li^yaa taux ninh nyei ziangh hoc aqv. Ninh zuov gau ninh mbuo naaiv haih zoux yaac ninh mbuo nyei zienh mv nyie, ninh mbuo zienh mv jiez sin, ninh mbuo zienh mv zipv, ninh mbuo ziec nyei ga'naaiv aqv. Taux ziangh hoc E^li^yaa zorqv ninh nyei buov ziec nyei orv an jienv wuov zaangh gu'nguaaic. 33 yiemc. Ninh zorqv zaangh an jienv ziec-dorngh gu'nguaaic, zorqv ngongh hngaqv benx yietc nqanx yietc nqanx an jienv zaangh gu'nguaaic. Ninh ziouc gorngv mbuox mienh, Zaangh biei tongv wuom daaih dox ziec nyei ga'naaiv caux zaangh gu'nguaaic. Maiv mengh baeqc. Mbuo buov zaangh naaic ninh oix zuqc nqaai nyei cingx buov duqv ziec. Ndiangx naaic ninh oix zuqc nqaai nyei, ndiangx-nyiemz naaic mbuo la'guaih buov ninh mv ziec. Zaangh mbenc ziangx an jienv wuov. E^li^yaa yaac gorngv heuc yie mbuo dorh wuom daaih dox. Naaiv haaix dangh ninh haaix nor haih ziec douz? Common sense kicks in, mbuox mbuo gorngv, That's a bad idea. Mbuo pou-tong hnamv duqv horpc nyei jauv, hnangv haaix nor haih bun douz ziec ninh? Meih zuqc bun ninh nqaai nyei, zoux hnyungv meih heuc yie mbuo dorh wuom daaih dox. 34 yiemc, ninh aengx gorngv, Aengx dox nzunc. Ninh aengx gorngv, Aengx dox da'faam nzunc. 35 yiemc, wuom, ninh mbuo dox gau, wuom camv gau, wuom ziouc liouc njiec ziec-dorngh, liemh zuonx maaih wuom buangv nzengc. Hnangv naaic gu'nguaaic zaangh mbu'ziex diuh zaangh yaac ndorn nzengc, orv yaac ndorn nzengc, liemh wuov deix la'bieiv yaac ndorn nzengc, wuom aengx liouc njiec ga'ndiev ziec-dorngh daaih benx zuonx wuom mbaauh mbaauh nyei buangv nzengc. 36 yiemc. Taux lungh aanx maanz-hmuangx, taux lungh maanz-hmuangx ziec nyei ziangh hoc, douc waac mienh E^li^yaa mingh nitv fatv ziec-dorngh, mingh nitv ziec-dorngh fatv daux gaux gorngv, O Ziouv, I^saa^laa^en, I^sakc caux Yaakopv nyei Tin-Hungh aac, tov meih biux mengh meih se I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, yaac biux mengh yie zoux meih nyei bou ei jienv meih paaiv nyei waac zoux paaiv daaih yietc zungv sic. 17 yiemc. Tov meih dau yie, O Ziouv aah! Tov dau yie weic bun naaiv deix mienh hiuv duqv meih, Ziouv, se Tin-Hungh. Meih yaac bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Mbuo mangc E^li^yaa baamh mienh, zuiz-mienh hnangv meih caux yie nor tov nyei waac. Mangc gaax Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. 38 yiemc. Ziouv ziouc bun douz njiec daaih buov ziec nyei ga'naaiv caux zaangh caux la'bieiv caux nie cui nzengc yaac buov yiem zuonx nyei wuom nqaai nzengc. 39 yiemc. Zuangx baeqc fingx buatc liuz naaiv deix sic, ninh mbuo puoqv njiec ndau gorngv, Ziouv se Tin-Hungh! Ziouv se Tin-Hungh! Naaiv norm hnoi Tin-Hungh biux mengh ninh nyei njang-laangc. Naaiv norm hnoi Tin-Hungh dau baamh mienh nyei daux gaux waac. Mbuo buatc Mbaa^an zienh nyei yietc zungv sai mienh, ei ninh mbuo sienx nyei jauv, ei ninh mbuo hiuv nyei, ei ninh mbuo zoux guenx nyei, yiem lungh ndorm zoux taux lungh maanz-hmuangx, maiv maaih haaix dauh zienh dau ninh mbuo, maiv maaih haaix nyungc benx cuotv. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yietc dauh baamh mienh daux gaux tov hnangv. Dau zuiz-mienh baamh mienh nyei waac bun douz yiem tin-dorngh njiec, buov ziec cui nzengc, zipv baamh mienh nyei buov ziec nyei ga'naaiv. Mbuo hiuv duqv haaix dauh zien, haaix dauh jaav, haaix dauh benx ziangh jienv nyei, haaix dauh benx zeix daaih nyei ga'naaiv, mbuo hiuv mi'aqv. Dorh mbuo mangc deix taux nzutc nor waac hlaau benx daaih nyei jauv-louc. Liuz aeqv, bun mbuo Giduc mienh maiv haih la'kuqv mv deix sic. Maiv haih la'kuqv zoux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh zoux nzunc liuz Tin-Hungh mv zoux aqv. Ih jaax hnoi hnangv nor zoux mv deix sic Tin-Hungh mv zoux aqv. Tin-Hungh zoux ganh nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Nzutc nor nyei Ging-Sou waac, haaix dauh zien oix zuqc gan wuov dauh. Haaix dauh zien, zien gan wuov dauh. Mbuo Iu-Mienh, mbuo gan dorngc, mbuo mingh gan Janx-Kaeqv waac mienv nyei fangx daaih bun mbuo mienh zaangc. Liuz aeqv, mbuo mienh za'naaic mingh zaangc ong-taaix, mingh zaangc the word picture gods, dongh wuov baamh mienh waac daaih. Ninh oix waac siaam ndaauv, waac siaam ndaauv, oix waac siaam nangv, waac siaam nangv, oix waac nyaah ngau ndaauv, waac ndaauv, waac nangv, waac nangv duqv nzengc. Baamh mienh ganh waac daaih hnangv. Ninh oix waac nzueic nzueic, oix waac a'mangc a'mangc, ninh waac daaih hnangv. Aeqv, nduov mbuo doic jiex doic nyei hnangv nor nzipc jienv sienx jienv sienx jienv sienx jienv daaih. Aeqv, mbuo buatc naaiv deix Ging-Sou hiuv duqv gorngv haaix dauh benx ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo Iu-Mienh qiemx zuqc hiuv, qiemx zuqc haiz mv deix mbuoqc horngh nyei jauv, qiemx zuqc hiuv, qiemx zuqc haiz ziangh jienv nyei Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Weic hnangv nor, mbuo maaih jienv haic nyei gong. Mbuo maaih jienv haic nyei gong. Mbuo nyei gong se bun Tin-Hungh dorh mbuo mingh benx ninh nyei zorng-zengx, mingh gormx lungh ndiev, bun mienh hiuv duqv gorngv ziangh jienv nyei Tin-Hungh corc yiem jienv nyei, yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei, yaac bun qangx mbuo baamh mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh. Yiem naaiv mbuo hlaau wuov Ging-Sou nyei waac, E^li^yaa gorngv, E^li^yaa mingh nitv fatv zuangx mienh. Ninh dorng jienv ninh mbuo gorngv, Meih mbuo nyei hnyouv oix mbungh mbienv naaiv deix i diuh jauv-louc, i diuh jauv taux haaix zanc? Se gorngv Ziouv se Tin-Hungh, gan ninh maah! Mv baac se gorngv Mbaa^an Zienh se Tin-Hungh, gan ninh maah! Yie haih dorh mv joux waac daaih mbuox mbuo tiuv diqv dien. Yie mv zeiz dorh daaih nzemx bieqc Ging-Sou, mv baac dorh daaih bun mbuo hnamv diqv dien. Se gorngv mbuo zorqv E^li^yaa nyei waac daaih benx waac-naaic bun mbuo nor, mbuo haih gorngv, mbuox mbuo ih hnoi nyei mienh, mbuox mbuo ih ndorm nyei mienh, mbuox mbuo Iu-Mienh yiem buangv lungh ndiev, se gorngv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo Iu-Mienh gunv daaih gan ninh maah! Mv baac se gorngv mbuo nyei buoqc zaangc mienv, mienh fangx nyei jauv benx Tin-Hungh nor, gunv gan ninh aqv. Naaiv maaih eix leiz gorngv, mbuo gan haaix dauh setv mueiz daaih, mbuo daaih duqv wuov nyungc. Mbuo gan zuqc wuov dauh setv mueiz daaih, mbuo duqv njoux. Mbuo gan dorngc wuov dauh, mv gunv meih gan ndongc haaix longx, meih sipv ndongc haaix longx, meih fiou doz ndongc haaix longx, meih fu-sux duqv ndongc haaix longx, setv mueiz daaih m'daaih mv duqv haaix nyungc. Daaih hnangv jang mbuo mangc wuov, yietc dauh ngongh gouv, buov ziec maaih yietc dauh ngongh gouv bun Tin-Hungh, yietc dauh ngongh gouv bun Mbaa^an Zienh. Meih zoux ndongc haaix longx, meih ndongc haaix heuc, ndongc haaix hnamv, ndongc haaix bun ziangh hoc, ndongc haaix nyei ndo wuov nyei njiec hnyouv tov, setv mueiz daaih m'daaih maiv duqv yietc nyungc, weic zuqc maiv zien maiv zeiz ziangh jienv, maiv zeiz cing-nzengc, maiv zeiz nangh nyei Tin-Hungh. Weic hnangv nor, E^li^yaa cingx daaih ndouh saaix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv. Mv deix waac ndouh saaix mbuo ih ndorm. Se gorngv Ziouv gan ninh maah! Se gorngv Mbaa^an zienh gunv gan ninh, yie maiv nzaeng meih mbuo. Yie mbuox mbuo, mbuo duqv buatc mi'aqv. Tin-Hungh nyei qaqv dongh haaix, Tin-Hungh dongh haaix dauh, mbuo ganh buatc liuz aqv. Yie mv zuqc kuinx meih mbuo. Se gorngv Tin-Hungh ziangh jienv, meih mbuo mangc liuz aqv, gan ninh. Se gorngv Mbaa^an zienh ziangh jienv nyei, gan ninh. Ninh bun mienh ginv, ninh maiv aapv mienh. Se gorngv mbuo ginv haaix dauh ziouv, wuov dauh ziouv ziouc gunv mbuo. Se gorngv mbuo ginv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo gengh oix zuqc guangc nzengc. Mbuo gengh oix zuqc guangc nzengc mbuo buoqc zaangc ganh nyungc zienh nyei jauv. Mv deix waac yaac mbuox I^saa^laa^en, se gorngv Ziouv Tin-Hungh mbuo buatc ih hnoi ziangh jienv nyei nor, meih mbuo dingh njiec. Maiv dungx mingh buoqc zaangc wuov dauh Mbaa^an zienh aqv. Tiuv hnyouv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh ih hnoi, Tin-Hungh haih guangc meih mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh aengx bun meih mbuo jiez gorn nzunc. Naaiv deix jauv-louc biux mengh taux buo nyungc zien leiz bun mbuo ih ndorm. Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, ninh oix beu goux, beu torngv, caux ninh oix liouh njiec ninh mbuo nyei maengc. Meih caux yie, se gorngv meih benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, yietc nyungc bun mbuo wuonv hnyouv, Tin-Hungh oix beu goux beu torngv meih. Weic zuqc ndo wuov nyei E^li^yaa laaic gorngv ninh mbuo daix nzengc yietc zungv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, zengc ninh ganh nduqc dauh hnangv. Weic zuqc ninh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Ziouv aah! Yietc zungv meih nyei douc waac mienh ninh mbuo daix daic nzengc mi'aqv loh, zengc yie ganh nduqc dauh hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Mv zeiz lorqc. Corc maaih camv nyei, yie corc liouh njiec. Ninh mbuo lorz douc waac mienh daix, mv baac Tin-Hungh liouh jienv. Corc zeiz maaih ziex dauh mv zuqc daix daic. E^li^yaa ninh mbuo horpc zuqc daix ninh daic aqv, mv baac Tin-Hungh liouh jienv ninh, ninh corc mv daic. Hnangv naaic bun meih caux yie, meih caux yie, se gorngv Tin-Hungh beu goux mbuo, Tin-Hungh beu torngv mbuo, Tin-Hungh zungv oix liouh jienv meih nyei maengc. Mienh oix longc congx buonv meih, mienh oix buov meih nyei biauv, mienh oix zoux haaix nyungc ndongc haaix waaic, Tin-Hungh beu jienv meih, meih nyei maengc mv zuqc ndortv lorqc. Maiv haih ndortv lorqc. Tin-Hungh oix bun fin-mienh siepv-siepv nyei daaih njoux meih, dongh wuov mbuo heuc Janx, mbuo heuc Janx maaih sic, meih douz ziepc biauv meih heuc Janx nduoh yietc yietc, heuc liuz naaic lauh gau zungv mv gaengh taux. Se gorngv meih maaih sic janx-zaqc taux daaih ngaengv gaengh wuov nyei oix bieqc daaih nimc bieqc luv meih aqv, meih heuc ndau hungh jaa maah, heuc liuz maah, lauh gau zungv janx-zaqc nimc ga'naaiv biaux liuz hungh jaa daaih taux. Maaih ziex nzunc hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh bun fin-mienh njoux mbuo naaic gengh dongh wuov norm ziangh hoc, dongh wuov norm zanc njoux mbuo. Meih mbuo caux yie naaiv, yie sienx gorngv Tin-Hungh njoux mbuo ziex nzunc. Yie hnamv nzuonx nqaang yie nyei maengc, Tin-Hungh gengh njoux yie ziex nzunc. Yie gengh buatc Tin-Hungh njoux yie ziex nzunc. Lengc jeiv nyei haaix zanc yie mbenc jienv oix maaih domh yinh domh wuic beiv hnangv ih hnoi caux mbuo zoux leiz-baaix hnangv. Bieqc norm leiz-baaix yie mingh Janx-Zei Guoqv, mingh zunh doz yiem juqv norm mienh lunx mienh nyei wuic. Jiex daaih naaiv Saadaan seix yie, zoux yie kouv gau. Meih mbuo mv hiuv. Benx Tin-Hungh nyei bou naaiv maaih ziex nzunc oix zuqc borngz la'nyauv nyei sic camv gau. Ziangh hoc fatv jienv daaih naaic, maaih wuov nyungc benx cuotv, wuov nyungc benx cuotv, zoux bun meih bueix-bueix njormh, hnamv hnamv mv sung, zoux zoux mbenc mbenc hingh mbenc hingh, nyauv gau. Mbuo mbenc yietc norm doz faaux naaiv daaih zunh mv baac gengh oix zuqc longc ziangh hoc camv nyei doqc, longc ziangh hoc camv nyei daux gaux, longc ziangh hoc camv nyei mbenc. Mv baac mba'hnoi wuov nzunc yie mingh, sung-ngongh cuotv dangh ndau wuov nyei nzemx yie benx jiex maengx mi'aqv. Yie yaac mv gamh nziex. M'dauh sung-ngongh gorngv, se gorngv ninh za'gengh ndau wuov yie nyei ziangh hoc taux aqv, Tin-Hungh bun ninh nzemx yie benx jiex nqanx nyei, ok. Nzemx yie nyei sin, yie nyei lingh wuonh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Mv baac se gorngv mv gaengh taux ziangh hoc, Tin-Hungh zungv oix beu jienv yie, maiv gamh nziex. Weic zuqc yie mingh nyei dorngx naaiv ndaangc yie faaux mingh zunh doz naaic, ninh mbuo zuqc bun mienh mingh dangv jienv jauv. Maaih jienv ndau wuov guard dangv jienv jauv liuz aeqv, cingx daaih faaux mingh zunh doz. Mv baac yie duqv gorngv deix naaic ninh mbuo tengx nyei lorqc. Mv baac za'gengh tengx yie wuov dauh se Tin-Hungh. Tin-Hungh oix bun fin-mienh daaih njoux yie wuov norm ziangh hoc gauh siepv jiex, gauh ndau wuov nyei doix ziangh hoc jiex. Mbuo hoqc yietc nyungc se Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, Tin-Hungh beu goux, Tin-Hungh beu torngv, Tin-Hungh liuc leiz, aengx Tin-Hungh oix liouh njiec ninh mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux se, Tin-Hungh se cing-nzengc haic. Ninh yaac oix ninh nyei baeqc fingx cing-nzengc, maiv dungx maaih lorpc zorpc yiem mbuo nyei sienx fim. Mienh muoz-doic, yietc nyungc Tin-Hungh maiv oix se Tin-Hungh maiv oix mbuo dorh mbuo nyei sienx fim mingh lorpc zorpc caux norm baamh gen nyei jauv. Da'faam nyungc mbuo zuotc taux se maiv dungx bun haaix dauh fai haaix nyungc nduov mbuo, bungx ndortv mbuo nyei sienx fim. Mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo bun Aa^hapc Hungh Diex, bun Aa^hapc Hungh Diex dorh baeqc fingx mienh mingh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Liuz aeqv, ninh mbuo aengx bun ziex dauh jaav nyei sai mienh dorh ninh mbuo mingh buoqc zaangc ndau wuov nyei, ninh mbuo nyei zienh. Mbuo ih jaax hnoi mv maaih hungh diex gunv mbuo. Mbuo maaih ndau wuov nyei, yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo maaih president, mv baac mbuo yaac maiv zuqc ndau wuov nyei ei ninh gorngv nyei waac. Mbuo maaih buoqc zaangc nyei leiz gunv jienv jiu-baang gu'nyuoz. Jiu-baang maaih buoqc zaangc nyei leiz gunv jienv mbuo. Aeqv, mbuo longc ndau wuov nyei, mbuo longc mbuo nyei leiz daaih tengx jiu-baang. Mv gunv ninh mbuo nqoi nzuih bun maaih dongh saeng, dongh saeng nyei mienh haih dorng jaa, dongh saeng nyei mienh haih duqv zipv piux benx i hmuangv duqv, mv baac mbuo nyei jiu-baang mbuo mv zuqc zipv naaiv norm leiz, weic zuqc saengv zaangc hungh jaa bun mbuo maaih bungx nqoi nyei buoqc zaangc nyei leiz gunv jienv mbuo. Hnangv naaic mbuo ganh mv dungx bun haaix nyungc nduov mbuo lorpc zorpc yiem mbuo nyei sienx fim. Mv dungx hnangv mbuo nyei ong-taaix bun ndau wuov nyei hungh diex fai bun jaav nyei douc waac mienh dorh ninh mbuo mingh dorngc Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac, setv mueiz nyei Ging-Sou waac, meih caux yie mbuo oix zuqc ginv aqv. Ih hnoi mbuo oix zuqc ginv aqv. Ih hnoi mbuo oix zuqc dingc aqv. Weic zuqc yie dorh mbuo mangc taux naaiv kang mbuoqc horngh nyei sic benx cuotv yiem lungh ndiev nyei douh zong taux ih zanc mv benx aqv. Mv baac mv deix jauv corc yiem wuov nyei, yiem Kaa^men Mbong nyei. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac dorh mbuo setv yiem Yo^su^waa 24 zaang, 14 taux 15, dorh mbuo mangc Janx nyei ndaangc, Janx nyei waac gorngv, Now fear the Lord and serve him with all faithfulness. Throw away the gods your ancestors worshipped beyond the Euphrates River and in Egypt. Bun mbuo mienh in Laos, in Thailand, in Vietnam, in China, and serve the Lord. Verse 15. But, so here's a twist. Here's an option. You have a choice. I have a choice. But choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods your ancestors served beyond the Euphrates, or the gods of Amorites in those land you are living. For us, it's America. But as for me and my household, we will serve the Lord. Yo^su^waa dingc hnyouv. Yo^su^waa dingc hnyouv hnangv nor mbuox baeqc fingx, mbuo doqc mienh nyei. Mbuo doqc mienh nyei. Yo^su^waa dingc hnyouv dorh baeqc fingx, dorh ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei mv deix waac ndouh saaix taux mbuo ih ndorm. Yiem naaiv mbuo mangc 14 caux 15 yiemc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc taaih Ziouv, yaac longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh. Oix zuqc zorqv ninh, oix zuqc zorqv zinh ndaangc meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx yaac yiem I^yipv Deic-Bung zaangc wuov deix zienh guangc nzengc fu-sux Ziouv. 15 yiemc. Se gorngv meih mbuo maiv buangv hnyouv fu-sux Ziouv, ninh ziouc bun mbuo ginv aqv. Ih hnoi meih mbuo oix zuqc ginv meih mbuo oix fu-sux haaix dauh. Oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih, bun taux mbuo mienh se mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv zinh ndaangc mbuo buoqc zaangc nyei mienv, buoqc zaangc nyei zienh wuov, bun taux mbuo mienh ih jaax hnoi, bun taux mbuo jiu-baang ih jaax hnoi se dongh naaic aqv. Dong bung maengx wuov deix zienh fai yiem Aa^mo^lai Mienh nyei zienh, dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh fai? Mv baac yie ganh caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Naaiv benx setv mueiz nyei longc jienv haic nyei waac. Ging-Sou juix njiec bun mbuo yiem naaiv nyei mienh caux nqa'haav hingv aengx bungx muangx nyei mienh. Mbuo nyei domh mienh diex maac, ong-gux ong-taaix-ngaeqv, mbuo maiv guaix ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo daaih hiuv mbuox wuov, ninh mbuo ei wuov zoux. Mbuo maiv haih mingh guaix mbuo domh mienh diex maac, meih dorh yie zaangc mienv, meih dorh yie mbuo siev mienv, dorh yie mbuo yangh dorngc jauv, mingh guaix domh mienh diex maac, maiv haih guaix ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo daaih hiuv mbuo naaic, ninh mbuo ei naaic zoux hnangv. Mv baac mbuo ih jaax hnoi mbuo aengx hiuv ganh nyungc. Ih jaax hnoi mbuo nyei m'zing nqoi m'normh nqoi, mbuo aengx buatc Ging-Sou nyei waac. Zinh ndaangc mbuo nyei domh mienh diex maac ong-gux m'zing mv zieqv nzaangc, yaac mv duqv qangx haiz Ging-Sou nyei waac. Liuz aeqv, maiv duqv bungx nqoi, maiv duqv cuotv yiem mienv buoz-ndiev daaih sienx Tin-Hungh. Aeqv, ih jaax hnoi mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung, mbuo m'zing nqoi, mbuo m'normh nqoi, mbuo nyei hnyouv nqoi mi'aqv. Mbuo haih ginv dingc aqv. Mbuo haih ginv dingc dorh mbuo nyei hmuangv doic mingh haaix. Mbuo haih ginv dingc gorngv mv norm jiu-baang oix dorh mv norm jiu-baang nyei mienh sienx haaix nyungc. Liuz aeqv, ganh dauh ninh mbuo mv sienx yaac baac, meih caux yie mbuo ginv dingc mbuo sienx. Naaiv benx Tin-Hungh nyei waac.